Stenne. Andri. Kuhu me jõudnud oleme, mis me teeme? Ma annan sulle ühe vihje. See oli just ekraanil kirjas. Me oleme Yokohamas. See on Rise of the Ronin. See on nüüd märtsikuus PlayStation 5-le ilmunud kolmand isiku vaates seiklusmärul. Kas see on PlayStationis 2024 aasta esimene suur mäng või? Vist küll. No ütleme nii, et meie jaoks on. Ütleme, et on ja oi, ma ei võtnud ühte jubinet üles, aga see on täiesti suva. Nagu ma saan arvan, et tegemist on Jaapaniga. Jaa, me oleme Yokohamas, mis oli siis 1859. Kas Yokohama on siia neks terve linna? Arva ära, kus leiab aset. Üks teine mäng, mida me oleme mänginud siin. Kõik need Jaapani mängud, jah? Kõik Jaapani mängud. Okei. Seal on üks tüüp. Ehk siis avatud maailm, kolmandas isikus, minevik, mis veel märksõnadeks? Me... See tüüp niimoodi käsi ees või? Isest nimel, ta müüb midagi tõenäoliselt, pakub midagi. Oleme siin ajalooliselt olulisem momendis, kui Jaapan hakkab astuma sammu modernse maailma suunas. Senimaani on nad nagu enam-vähem üksinda asju teinud. Hästi natukene on siin piire lahti tehtud selles mõttes, et see on vahepeal, tegelikult me tulime lennates, siin nii väga ei olnud näha, aga siin on natuke ka välismaalasi Yokohamas, siin on britid ja ameeriklased ja prantslased peaks ka kuskil olema. Yokohamas on välismaalisegi mõned on. Mängu hilisemas staadiumis näeb, mis välismaalaste sisse tung on toonud midagi. Aga siin võideldakse erinevate seisukohtade eest, et kas see on õige teha piirid lahti ja mitte ja kõik siuke tore värk. Ja siis kohtud erinevate ajalooliste tegelastega, nagu näiteks Ryoma Sakamoto. Sina, see minu loodud tegelane, ütleme, et see I'm looking for someone. Näe, sa saad teha mingit dialoogivalikud ja luua sidemeid ja suhteid parandada ja nii edasi ja nii edasi. Saad erinevatele pooltele teha missioone ja siis vastavalt sellega ka niimoodi fraksioonide suhteid luua. Su käsi on, vabandus mitte sinu, vaid see tegelase käsi oli läbi kuue. See on suva. Minu mõelest aasta 2024 see ei ole suva. Oleneb, see on kõik väga suhteline. Siin on rohkem pandud rõhku tõenäoliselt ikkagi mängitavusele, kui et välisilmele. Okei. Sellised tekstuurid on tavaliselt suht keerulised ka, ma arvan. Siuksed hästi siuksed loodavad lahmakad. See oli pikk. See oli pikkem katsiin. Oi kui ilus. Oi. Väike võrgutamine. Pleasure District. Eest poleks pidanud ikka välima seda. See on siuke klassikaline natukene üle mängitud. Näe siukseid taustategelaste sisse välja hüppamisi, mul hakkab siin praegu kuidagi väga palju silma. See on suva, see on täitsa suva. Nii, vaatame, kus me siis oleme. Meie oleme praegu siin, need kohad olen ma natukene läbi käinud. See on mängu alguses, tegelikult mul on mängitud 30 tundi ja tervise kaart on lahti. Ma saan aru, et see tegelikult ei ole ju tervise kaart. Jaa, see on esimene ala alles. See on see, kus teised asjame podcastis rääkisid natuke täpsemalt kogu sellest. Just vaatasin enne, et mul oli 30 tundi, mitte 20 tundi, nii et see on ekstra fun. Nii, oota, kus ma tahtsin minna siin üles. Teha ühte oma leemik asja. Head of the Pleasure District. Ah, issan jumal, ma pean jälgima seda. Ah, olge kus. Ma mõtlesin, et... Oh, heakene küll. No siis lähme teeme selle missiooni ära. Neetud. Suur viga. Tänav oli tühi ja seda ikka pidi otsa jooksma.
olles praegu seda shoguni vaatamas, siis on kuidagi nagu Ma tean, et Jaapani kultuur on alati lääne ühiskonnas populaarne olnud, aga mul on siuke tunne, et viimasel ajal on see kuidagi eriti pilti tulnud. Jaa, võibolla sa lihtsalt paned tähele seda rohkem. No, jah, mingid sõbrat teevad Jaapanis ja kuidagi siuke... Nii, vaatame. Oi näe, sina, tema saab... Teeme siukse asja, laks. See on mul vist easy peale jäänud. Hui, aga suva. Nii. Raske see võitlusmehaanika siin on. No ma just ütlesin, et mul on praegu easy peal. Sellepärast, et ma mängin seda nagu seda seiklusmängu. Kui sa mängid raskematel raskusastmetel, siis ta ikkagi nõuab rohkem seda pareerimist ja blokkimist ja täpsemalt nagu planeerimist. Aga tal ei ole seda sama probleemi, mis esimestes Assassin's Creedides, kus vaatas, et vastased ootavad ühe kaupa ja ootavad oma surma. Pigem ei, jah. Siin nad ikkagi natukene agressiivsemalt tulevad peale. Pleasure District. Tavai. Väga nunnu välja. Jah. Me oleme siin. Cool. Kas ma saaks nüüd kiiremini asju teha? Nii, vaata. Kas ma saan skipida? Kas meil on history? Ei ole. Oota. Skip, väga hea. Jeesus Kristus. Pane understood ja... Issand jumal, skip see ka. Head to the central room. Kas nüüd läheb actioniks või? Pau, chinki, pau, wow. Issand, kõige aeglasema. Miks ma pidin selle missiooni käivitama? Ma arvasin, et sa oled ette võinud. Ma nagu enda mälupildis ei jätnud meelde seda momenti, et see on ilgelt aeglane ja mõtetu. Aga loo kontekstis raudselt hästi oluline. Kindlasti jah. Ilusad puud. Stiil on tuus. Taka. No, see on hästi tore. Vägev. Nii, istume maha nüüd ja. Tuus. Skip. Skip, aitäh. Väga hea. Jeesus Kristus, need ikka täna ikka paneme. No, we didn't. Siin saad teha erinevaid valikuid ka vastavalt enda skillidele. Varsti me näed, miks ma ainult ühe lausega olen? Anna mulle terve skip. Doktor Jooma, jopp Antonio. Lähme tagasi alla. Õnneks me teeme seda kiiremini. Aha, toas niimoodi. Jaa. Okei. Siin ei ole reegleid. Avatud maailm ikkagi on. Jaa. Nii, issand jumal, otsivad Shoin Yoshidat, väga tore, skip everything, Jeesus Kristus, I suppose so, see ei oma mingit tähtsust. Nii, vägev, pean sinna kõel minema, jopp Antonio. Õnneks vahemad ei ole pikad. Mis meil siin näe, veel üks distrikt. Public order. Sinna võiks küll minna. Kuidas sa kokku võtad, mis on selle mängu head ja halvad küljed olles nüüd seda rohkem kui 30 tundi mänginud? Oota kohe. Pikas perspektiivis, kui sa tahad kõike teha, siis ta muutub natukene ühe ülbaliseks, sellepärast, et siin on hästi palju teha, mis on hea, aga lõpuks nagu see võib ära ka tüütada. Nii, ja see on tihti minu mõttes sellest avatud maailmaga mängude probleem, et ta ei ole nagu tihe ja kuidagi on sisuga üle valatud. Siin õnneks nagu kogu see üleüldine mulje on pigem lõbus, et siis ma nagu viitsin teha seda. Ilmselgelt peale 30 tundi ja olla kuskil esimeses chapteris alles kokku neid kolm. Watch, please. Palun lõpetame ära nüüd selle. Kas ma saan minna? Väga hea, aitäh.
Fotosid me ei lähe tegema, switching styles, nii lähme vaatame natuke menüüsse, siin on meil see osa, lähme võtame kassi ära, missioonid, equipment, siin on hästi palju pahna. Siin ja kõik seda pahna saab korraga kaasaskanda. Saab weaponid saab panna, miks ma ei ole teist pannud, on päris huvitav, paneme siia näiteks selle. Jah, tal on põhjatud taskud. Siin on terve see värk, saab igasuguseid kogemuspunkte panna nelja erineva puu jaoks, erinevad võitlustiilid, erinevad suhted, siin on kogu see entsüklopeedia, mis siin toimub, saad natukene juurde lugeda, kui jääb infot väheks. Nii, esimene asi, me läheme Pleasure Districti tagasi. Jäi väheks sellest naulingust. Taks rohkem. Taks rohkem pleasureit. Taks rohkem distriktkut. Ah, issand jumal, ma tean seda. Nii, kus see tuba meil on siin taga ainu? Ah, ei, järgmises. Vist oli? Shit tagant. Oota, nüüd ma olen segaduses. Kas tuli algkorus rääkima? Jop, Antonio. Jop. No mine siis. Ah. Jesus Christ. Nii. Siit. Kohe vaatame. Miks see kass poolikult kollan on? Sellepärast, et osad kassid on sellised, kellele peab liki hiilima. Okei. Okay. Need on need värvilised kassid. Ma ei tea, miks nad nii alert on kogu aeg. Kassid ju tavaliselt on. Mäau. Nii. Ära pane tähelegi. Ma tasakesi tulen. Olemas. Ot nii. See on kõige mõnusam tegevus siin. Nõnjugi isu. Kasside kogumine. Sa oled need viis leidnud. Esimesel alal on need kokku vist 40. Nii, kus oli see? Lähme siia. Lähme vaatame, kuidas see public order lahendada. Eks siis siin mingid alade peal on mingid pätid ja siis kui sa nad ära ajad, siis on natukene toredam olla kõigil. Entering, oh issand jumal, siin on ju kõik tutorialid asjad ka. Appikene, lähme kõnnime katuseid mööda. No, kas ma ei saagi siit üles? Oh, Jeesus. Oota. Ei. Siis lähme kaarega, kui sa otsa. Nii, kus need tüübid on? Tus siia. See liikumismehaanika tundub täitsa mõnus või siuke natuke Assassin's Creedilik, aga tegelikult liikumise. Nii. Nice. Piitsaga lasite lendada. Jee. Okei. Kui on see grappling hook. Oi. Palun, tule ära see. Miks see tutorial see leis on? Jop, Antonio. Kus mu elud on? Oi, mitte see. Vale see. Jeesus Kristus. Nii, sina võtta see. Sina tule siia. Opsti, väga hea. Molli. Teise tüübiga molli lihtsalt. Aa, Jeesus. See on päris nõme, kui ta nagu võitluse ajal sellest asja sul hakkab ette valama. Jah, eriti kui ma tean seda asja. Õnneks seda saad välja... Oi, see ei olnud see. Saad välja küll ülitada. Nii. Super. Nii, kus sina oled? Kas tõenäoliselt sa oled viimane kõnda? Ei, oota. Ah. Nii, väga hea. Ma arvan, sulle lihtsalt püstoliga. Pähe. Normaalne. Vabandust, püssiga. Public order restored. Baby! Inventory is full. See on kõik head asjad tõenäoliselt tegemata, nagu mingid sugused sortimised ja värgid mul inventoris, jah. Kret! Halvasti valitud save ikka. Mistakes were made. Siin on näha Yokohama mitmekülksust, siin on see väga vaeste inimeste linnaosa. Kõik on räämas, jah. Siin on... Siin saab pärast tulla mängida hasartmänge. Nagu ikka avatud maailmaga mängudes. Mm-hmm.
Nii, lähme vaatame, mis seal selles hüüumärgi juures näidatakse. Seal on tavaliselt suksed suvalised, suvalised genereeritud missioonid. Martial skills. Nii, mis sa mulle pakud? Someone you know has just become my pupil. Okei. Tavai. Okei. Fine. Kes? Sina või? Ah. Oi! Ah, juba oled maas, okei, never mind. Mõtetu. Ta lihtsalt tahtis, et keegi õpilasele peksa annaks. Jah. Normaalne. Verista teda natukene. Näite talle, ta on ära tõusnud. Siin on võimalik mitte surmavaid relvi ka kasutada. Mingi boost mõõgad on, jah. Ja no, juba. Aitäh. Ja rusikatega saad lihtsalt niisama tampida kedagi, jah. Kui väga tahta. Nii, kas meil on siia veel midagi teha? Oh, veel üks ala. Lahe. Ainult lahti lukustatavad kraami. Siin on veel sihukasid. Lähme siis paneme, lähme siia ka. Palvetame ka siia lõppu, jah. Kui kaasaarv see lugu on? Piisavalt, ma ütleks. Ma arvan, et noh. Natukene tuleb kasuks ka see, kui sulle Jaapan ja selle ajalugu korda läheb. Et kui üldse ei istu, siis tõenäoliselt nii väga huvitav ei ole midagi. Kuigi siin on nagu mingi see element on, et sa otsid enda kaduma läinud venda / õde olenevalt sellest siis, mis sorti valikud sa alguses oled teinud. Ning see müsteerium, mis sealt lahti rullub, võib huvi pakkuda. Aga noh, kindlasti on nagu see ajalooline element on huvitavam siis, kui kotib. Aga kellele ei meeldiks avatud maailmaga rollimängud? Kellele ei meeldiks ajalugu? Täpselt nii. Kellele meeldiks õppida? Võt, siuke mäng. Või näeme järgmine video. Tšau. Tšau.